Diyos maraya ramarag po kaninyo ngamin. Agka po kita nagkakapirang pagirumdum. Paki-turn off man po kan sa indong mga cellphones, kunyaon po kamo sa laog kan simbahan, lalo na pag mapuunaan Santa Misa. Health protocols, pinapagirumduman po sa kabos na mag-obserbar kan mga health protocols, ugali o napadagos magsuulot ng face mask, mag-obserbar kan social distancing, asin mag-alkohol kan mga kamot. Huli po sa pag-istasyon pagkahapon sa Aldaw nin Domingo, dahil po itutugot ang pagpark kan mga behikulo sa patio sa pagkahapon. Nakikiulay po kami sa mga nagsasaod na daipagwalat ang auto sa patio kan simbahan sa halawig na panahon na mayo nin abeso sa opisina kan parokya. Ang PPCRB po nakikiulay sa indong karahayan nin buot na suportahan ang satuyang krusada para sa onesto, malinig asin kredibling eleksyon 2022. Bilang konkretong pagsuporta niya to sa PPCRB, puungon niya na Domingo petsa 13 kan Marso hanggang Mayo 8, magkakaiwakuputanin second collection bilang asistensya niya to para sa PPCRB volunteers asin para sa ibang pangangaipo katakod sa pag-andam para sa nagdadangadang na eleksyon 2022. PPCRB volunteers, padagos po ang pag-recruit nin mga PPCRB volunteers, at least 5 kada barangay. Ang qualifications po at least 18 years old, registered voter, asin da ikaayon sa anuman na political party. Tabi magrani sa isayman sa miyembro kan Parish Pastoral Council o sa opisina kan satong parokya sa lalong madaling panahon, igwaponin orientation sa Sabado, Abril 2, 2022, digdi sa satong simbahan, sa panginginotan kan Caritas Caceres Team. Huring tawag sa ordinan sa pagkadiakono. Buot pong ipaisikan sa tuyang ginagalangan na kura paroko
na si Seminarian Jem Norris Samar Penetrante, aki ni Mr. Guillermo Penetrante as si Mrs. Nancy Samar Penetrante, kan Barangay San Francisco, Nabua, Camarines Sur, nakatalaan na ordinansa pagkadyakono sa maabot na Marso 25, 2022 sa Cathedral kan San Gregorio Magno sa Legazpi City. Kung igwa po kamong naaaraman, nakaulangan sa ordinasyon kan nasabing seminarista, tabi man ipaaram tulos sa kura paroko bilang sa indong obligasyon moral. Kafiestahan ni San Jose. Sa Sabado, Marso 19, iyo po ang kafiestahan ni San Jose. Padagos po ang novena sa iyang kaumawan na ginigibo sa pagkaaga asin hapon. Igwa po nin mobile procession sa Aldaukan kafiestahan bago ang misa. Pagkaaga sa panginginotan kan Confradia de San Jose asin Confraternity of Saint Joseph. Update po kan sa tong proyekto. Natapos na po ang pagpaayos kan pader sa likod kan sa tong simbahan. Isusunod po muna ang pagpapaayos kan tuntunan kan simbahan. Alagad sa lalong madaling panahon, ipapaayos na po ang gutter kan simbahan na iyo ang kausa kan pagturo sa laog kan simbahan. Mission Appeal. Sa maabot na Domingo, Marso 20, ang mamamayo ka misa sa alas 10 minaga. Iyo po si Father Armand Ortinero, ang kura paroko kan St. Vincent Ferrer Parish sa Sibaguan, Sangay, Camarines Sur. Siya po nagrarani as nakikiulay, natabangan siya sa pagbilog kan sa iyang simbahan. Dakula pong kagianan sa iya kung matatabangan ta siya sa pagtapos kan konstruir kan sa indang simbahan. Ang mga sobre po available sa opisina kan sa tong parokya o itaon na sana sa iya sa iyang pagbisita sa Domingo. Pagpakumpisa lambang hapon, Martes hanggang Biyernes din hapon, ang schedule po kan pagpapakumpisal ngunya na Kwaresma, gigibuhon sa pagkahapon sa oras na alas 4:30 hasta alas 5:30 nin hapon, poon Martes hanggang Biyernes. 40 sa Kwaresma. Saro sa harigi kan panahon nin Kwaresma, iyo ang pagtaonin limos. Ang Caritas Cáceres, na iyo ang social action arm, igwa po nin programa na inaapod na 40 sa Kwaresma. Ini po magiging sa tong suporta sa charity activities kan sa tong archdiocese, asin kan sa tong parokya. Igwa po nin mga bote na lalagan kan sentimos na gikan sa Caritas office. Magrani na lang po sa opisina. Holy Week or Easter sponsors. Available na po ang forms para sa mga sponsors para sa Holy Week and Easter Week celebrations. Magrani na lang po sa opisina kan sa tong parokya, kundi ipapakumo na papadarhan. Easter Angel First Canvassing. Sa Biyernes, Marso 18, gigibuhon po ang first canvassing sa Easter Angel 2022 sa PPC Pastoral Hall. BEC Seminar. Sa sunod na Sabado, sa 26 kan Marso, magkakaigwa po nin pagtiripon ang mga bagong opisyales kan Barangay Pastoral Council digdi sa simbahan para sa orientation sa pagmukna kan basic ecclesial communities digdi sa satong parokya. Ini po panginginotan kan Office for BEC kan Archdiocese nin Cáceres. Pinapagiramdam po ang mga miyembros kan newly elected BPC officers, kaibahan po ang committee chairpersons and vice chairpersons. Pagkumpil. Sa aldaw kan Pintakasi sa Mayo 3, igwa po nin pagkumpil para sa mga aki nag-eedad 12 anyos na panginginotan kan sa tong arsobispo. Ini po ang requirements, baptismal certificate, photocopy kan First Communion Certificate. Magpalista as sinisubmit po ang mga requirements sa opisina kan sa tong parokya sa lalong madaling panahon. Reyna Elena 2022. Sa Mayo 29, huring Domingo kan Mayo, magkakaigwa na po kita kan Reyna Elena.
Bukas na ang pagbalista kan mga kandidatos na mapartisipal sa siring na aktibidad. And proceeds po kan Reyna Elena para sa Satuyang Parish Youth Ministry. Misa pro populo. Ang misa lambang alas 7 nin Banggi, iyo ang magiging misa pro populo o misa para sa mga tao. Mayo pong aako o na intensyon ang opisina para sa misang ini. Hulit ang misang ini idudulot para sa gabos na intensyon, urog na para sa mga dukha. Kaya mayo pong intensyon na babasahon sa misang ini. Ang misa man po ngunyan idudulot para sa mga minasunod na intensyones. Para sa mga minasunod na intensyones. Pasasalamat kan mga minasunod. Paz Gonzalez, De Luana family, Mrs. Clemens Prades Salcedo, Adelaida de Lehencia, June Huerno, Mr. and Mrs. Ben-Hur Bersabe and family, Jerome Francisco Antonis Jr. and family, Salve Ballester and family, Tito Castillo, April Ann Gorecho, Apan Gorecho families, Mr. and Mrs. Anthony Seppi and family, Ichis Zoilo Reyes and family, Caridad Bonita and family, Mr. and Mrs. J.P. Frongoso, Mary Jane Frongoso, Ruth Passion Ramos, Isabel Morata. Pasasalamat for Nikki Leonel Hugo, dulot ni Yolanda Hugo. Pasasalamat ni Althea Velasco. Pasasalamat for passing the LET board exam, dulot kan Italia family. Pasasalamat ni Christine Jane Noida asin Justin Ivan Abalya. Misa petisyon kan mga minasunod, Jojen Bardinas Jr. and family, Joji G. Bardinas, Mr. and Mrs. Rolando Perinia and family, Cynthia Carina and family, Roman Briñas Jr., asin Ruby Ann Ballester. Para man sa Mass of the Holy Spirit and St. Jude Thaddeus, dulot ni Jing and Brent Pontillas. Pasasalamat ni Jenny Gonzalez.
Misa Comon, dulot ni Tito Castillo. Para sa mga kalag ni Alfredo e Felicissima, dulot ni Lilia Estadilla. Sa kalag ni Wolfilda, dulot ni Mr. and Mrs. June Marian Penetrante. Para sa mga kalag ni Anita E. Esteban, dulot kan Lanuzo family. Sa kalag ni Antonina, dulot ni Lilia Estadilla. Mga kalag ni Daciana Lorraine E. Jeremias, dulot kan Lanuzo family. Misa Comon, dulot ni Mrs. Rita Pasion, as in Jerome Francisco Antonis Jr. and family. Misa Comon, dulot ni Isidora Biares and family. Sa kalag ni Domingo, dulot ni Mr. and Mrs. Dominador Agonos and family. Kalag ni Eduardo, dulot ni Magdalena Gavina and family. Kalag ni Emilio E. Juana, dulot ni Mr. and Mrs. Melchor Saldo and family. Mga kalag ni Estelito E. Fortunato, dulot ni Ernesto Bermido. Mga kalag ni Hilario E. Joseta, dulot ni Mr. and Mrs. Melchor Saldo and family. Mga kalag ni Janelle Faye, dulot ni Mr. and Mrs. Dominador Agonos and family. Kalag ni Jose Jr., dulot ni Florentina Salcedo. Mga kalag ni Jose Sr. Lilia, dulot ni Florentina Salcedo. Julian Jr., dulot ni Isidora Biares and family. Kalag ni Lourdes, dulot ni Herminia Lagrimas. Sa kalag ni Quirino Edwin, dulot ni Norma Fideris and family. Mga kalag ni Santa E. Juan, dulot ni Jerome Francisco Antonis Jr. and family. Kalag ni Tinker, dulot ni Malu Manlangit. Pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Marvin Lenny Margate and family. Marvin and Lenny Margate and family. So, Misa Petisyon, dulot ni Judy Ann Billones. Mga tugang, yan na po kita sa ikadawang Domingo nin Kwaresma. Ang tema, pagbabago sa paagi kan pagpamibi. Sa panahon nin Kwaresma, inaapudan kita gabos na pakusugon niyato ang satuyang pagpapamibi, tanganing mapasatuya ang bagong buhay. Ang kamurawayan na nasaksihan sa transfigurasyon, mapapasatuya man kundanay ang satuyang pagpapamibi, asin pagpapakamatanos. Ang satupong Santa Misa ngunyan, panginginoton kan sa itong ginagalangan na kura paroko, si Reverendo Padre Albert S. Orillo. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa.
daw ta ako nasa kahora saan ang pinasakitan kan kaiwan. Siring sa usap na napupungan sa mga tubig na nagpupulot ang sakuyang kalag na pupungan sa imo sa kuyang Diyos. At sa kuyang kalag na pagkahan sa Diyos din sa kuyang buhay. Nuaring ko ng mahilig ang Diyos na iyuan sa buhay. Siring sa usap na nauuhaw sa mga tubig na nagpupulot at sa kuyang walang napupungan sa imo sa kuyang Sa ngaran ka na Ama, sin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, asin na pagkasumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo kabos. Asin sa imong espiritu. Matugang ngunyan sa ikaduang Domingo sa panahon ng Kwaresma, kita nagkatiripon liwat sa atubang ning kagurangnan, tanganing ipahayag sa iya ang satuyang mga pamibi, mga kahagadan, mga intensyon. Lagad urog sa gabos sa tuyang hagadon sa misang ini ang biyaya nin pagbabago sa satuyang puso. Ngunyan sa satuyang Santa Misa, sa tuya man na masasaksihan ang pag-ako kan primerong komunyon kan mga nagkapirang mga kaakian nagikan sa San Jose na buwa. So ini na po ang sa mga pinakahuring grupo o batch na kung saan sila na maako kang komunyon pagkatapos kang 2 taon na dahil kita nagkaigwa ka na first communion. So nagpapasalamat kita sa Diyos na sa aldaw na ini mantang kita man nag-aandam kan kapistahan ni San Jose, ang mga aking ining taga San Jose maako kay Jesus na sa iyang aki. Matugang ako untaan sa tong mga kasalan, tangani magkano kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay ni Birhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darhon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen.
Mamibi kita. O Diyos, nagtugon ka sa mo na hinanyugon ang padangat mong aki. Pagkanig o ang pabasugon kami sa buot kan sa imong tataramon. Tanganing huli sa malinig na espiritual na pakasabot, magugma kaming magmansay kan sa imong kamurawayan. Huli kay Jesucristo ang kaguranan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Ipinahayag kan Diyos ang mga tataramon na ini kay Abraham. Sa imong kapag-arakian, itatao ko ang daga na ini, puon sa salog ng Ehipto, sagkod sa dakulang salog. Ipinaabot kan Diyos kay Abraham ang sa iyang pagmangno sa iyang mga kapag-arakian. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Henesis. Tinukso nin Diyos si Abraham. Abraham, Abraham. Inapod siya nin Diyos. Uya ako. Simbag ni Abraham. Ang Diyos nagsabi, darahaan sa imong bugtong na aking si Isaac, aking sa imong namumutan. Paduman ka sa daga nin Moria. Duman, idulot mo siya siring sa tinutong na atang sa ibabaw kan bukid na ipapahiling ko sa imo. Pag-abot ninda sa lugar na ipinahiling nin Diyos sa iya, kinaptan ang kutsilyo na igagadan sa iyang aki, asin ibiningat ni Abraham ang sa iyang kamot. Alagad, hale sa langit, ang anghel nin kagurangnan nag-apod. Abraham, Abraham, uya ako. Simbag ni Abraham. Ang anghel nagsabi, Hari pagbingatan an sa imong kamot laban sa aki. Daimo siya pagkulgan. Ngunyan, aram ko na ika may pagkatakot sa Diyos. Daimo isinayuma sako an sa imong aki, an sa imong bugtong na aki. Pagtingkalag ni Abraham, nahiling niya ang sarong kamero na ang mga sungay nakapurupot sa balagon. Kinua ni Abraham ang kamero, asing inatang nakasalihid kan sa iyang aki. Hale sa langit ang anghel nin kagurangnan, nagsabi giraray kay Abraham, ako minasumpa, nagtataram ang kagurangnan, huli taginibo mo ini. Huli, tadai mo isinayuma sako an sa imong aki. Bibindisyonan ta ka. An sa imong mga aki, papadakulon ko siring sa mga bituon sa langit, asin siring sa mga baybay sa tampinin dagat. Masasakupan kan sa imong mga aki an mga pintuan kan sa indang mga kaiwal. Ang gabos na banwaan sa daga, magiging paladan, huli kan sa imong mga aki, bilang balos kan sa imong pagtubod. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ako malakaw sa atubang nin kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Ako malakaw sa daganing kagurangnan sa daga nin mga buhay. Ako nagsarig, dawangani ako nagsabi. Ako nasa makuring kahurasaan. Mahalaga sa mata nin kagurangnan ang kagadanan nin mga maimbod sa iya. Ako, simbag. Surugoon mo ako, kagurangnan. Surugoon mo.
Hinubad mo ang mga nakagapos sako. Atang nin pasasalamat, idudulot ko. An ngaran nin kagurangnan, aapodon ko. Simbag, ako malakaw sa atubang nin kagurangnan sa daga nin mga buhay. Mga panuga ko sa kagurangnan sa kung uutubon, sa atubang nin bilog na banwaan, sa mga natad kan harong nin kagurangnan, sa tahaw mo, O Jerusalem. Ako malakaw sa atubang nin kagurangnan sa daga nin mga buhay. Minawot ni San Pablo na ang mga taga-Filipos makarayo sa mga maraot na gawe. Buot niyan sinda magsarig sa kakanon na hali sa langit, bako lang itong kakanon sa hawak o mga kinabanon na bagay. Hinanyugon po niya ito ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Mga tugang, mag-arog kamo sako. Arogan nindo itong mga nabubuhay, susog sa modelo na uya sa samo. Dayaday na sinasabi ko sa indo kaito, asin ngunyan. May luha na sinasabi ko sa indo giraray. Kadakol ang nabubuhay na mga kaiwal kan krus ni Kristo. Sinda talagang mapapakaraot. Ang kakanon sa indang gigibuhong Diyos. Ipinapaabaw-abaw ang bagay na dapat ikasupog. Pinapahalagahan ang mga bagay na kinabanon. Alagad, kita langit an satong banwaan, asin hali sa langit, madatong an paratubos na satong hinahalat, si Jesucristong kagurangnan. Siya an maliwat, kaining satong makaherak-herak na hawak, gigibuhon niyang mamurawayon, arog kan sa iyang hawak, sa bagsik kan kapangyarihan na sa iyang ginamit, sa pagsakop kan bilog na linalang. Kaya mga tugang kong minamahal, asin namumutan, sa kuyang kaugmahan, asin sa kuyang korona. Magsarig kamo sa kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. An pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan.
Ipinag-iba ni Jesus si Pedro, Juan, asin Santiago sa sarong bukid, tanganing magpamibi. Kan siya nagpapamibi, an sayang lalawgon, nagbago, asin an sayang gubing, nagkintab sa kaputian. Dangan nagpahiling ang duwang lalaki, si Moises asin si Elias, na nakikiulay sa iya, dapit sa mangyayari sa iya, duman sa Jerusalem. Si Pedro, asin ang sayang mga kairiba, nangaturog sa tungka. Alagad nagi mata, asin nahiling ang kamurawayan ni Jesus. Asin ang duwang lalaki na kaibahan niya. Kan ang mga ini mahali na, si Pedro nagsabi kay Jesus, Maestro, maray pa digdina sana kita. Mapagibo kita nin tulong harong. Saro sa imo, saro ki Moises, saro ki Elias. Di aram ni Pedro kung ano ang sayang sinasabi. Mantang ini sinasabi niya, may duminatong na panganuron na nakatahob sa inda. Natakot sinda sa laog kan panganuron, asin hali sa panganuron, sarong tingog nagsabi, ini an sakuyang aki, sakuyang pinili. Himatean nindo siya, pakataram kan tingog, si Jesus nasana an sa indang nahiling. Ang mga disipulos day nagtaram, day pinag-usip sa kisayman an sa indang nahiling sa oras na ito. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang. Yaw na po kita sa ikaduwang Domingo kan panahon ng Kwaresma. Asin pamilyar sa tuya ang Ebanghelyo. Ini po ang manunungod sa transfigurasyon o ang pagbabagong anyo kan kagurangnan. Ini ang satuyang kamautan sa buhay na kita mabago ning kagurangnan. Siguro iyan ang satuyang pamibi sa mga aldaw na ini lulog na sa panahon ning Kwaresma. Kagurangnan taw ining pagbabago sa sakuyang pagkabuhay. Narumduman ko po ang istorya nagikan sa libro ni Anthony de Melo. May saro po siyang istorya. Very familiar po ining istorya sa mga nagbabasa kan mga spiritual writings ni Anthony de Melo. Igwang sarong gurang na lalaki. Kan sabi niya, kan hubin pa ako, an sa kuyang pamibi sa kagurangnan, iyo na kagurangnan, tawi ako kan grasya na mabago ko an kinaban. No? Siyempre kita mga hubin, gusto ta mahiling taan pagbabago sa kinaban. No? Sana maging matuninong na ang kinaban, sana mayo ng pag-iriwal, sana mayo ng gyera, sana gabos na tao sa kinaban, marhay. Alagad, sa paglipas kan panahon, nadidiskubre ta, dipisil palan baguhon ang kinaban.
Kaya sa istorya kan ining tao, ining lalaki medyo nagkahubi na, nagkaedad na, pinagbago niya ang sa iyang pangadji. Asin ang sa iyang naging pamibi sa iyang kahubenan, sana po kagurangnan, tawan mo ako ning grasya na mabago ko ang mga taong nakapalibot sa sakuya. Urog na po ang sakuyang pamilya, asin ang sakuyang mga amigo, asin amiga, mga kamidbid. So naglipot, nagsadit itong scope kan sa iyang prayer. Sana po mabago ining mga kapamilya ko, mga taong hararani sa sakuya. Pero sa paglipas ng panahon, narisa niya na mayo talagang significant change na nangyari sa mga kapamilya niya. Dati man giraray o kaya kung may pagbabago man kadikit sana. Oh? Kaya medyo nadidisganar na siya na why mayo ning pagbabago na nangyayari sa mga kamidbid ko urog na sa kuyang mga pamilya. Asin ining lalaki kan mag-abot na sa iyang kagurangan, old age. Sabi niya, ininasan na ang ipapangadji ko. So, ang sa iya ng pangadji sa kagurangnan, tawaan mo po ako ng grasya na mabago ang sakuyang sadiri. Iyan ang sa iyang realisasyon. Sabi niya, sana kung kaito pa na-realize ko ang bagay na ini, baka kadakol ng pagbabago sa sakuyang palibot. Totoo po mga tugang na kung gusto ta nin pagbabago, kay puhan na magpuon iyan sa satuyang sadiri. You know, most of the time nagigikitang judgmental, nagigikitang critical sa mga gawi-gawi kan mga taong nakapalibot sa satuya, pero dahil tapighiling ang satuyang sadiri. Oh? Nahiling ta sana sisala kan iba, pero itong sadiri ta, dahil ta nahihiling. Kaya very important ang examination of conscience. Pag-examinar kan satuyang konsensya, oral daw. Oh? Oral daw, bako lang na paminsan-minsan, bako lang panahoning Kwaresma, but all the time, kay puhan ay examination of conscience. You know, ang pangyayari, duman sa bukid kan Tabor, kan iniba ni Jesus, si Pedro, si Santiago, asin si Juan, sa rugong magayon na eksperyensya. Susog sa Ebanghelyo na sa tuyang nahinanyog sa kapinunan, ipinag-iba ni Jesus si Pedro, si Juan, asin Santiago sa sarong bukid, tanganing magpamibi. So, ang obheto ninda, iyo na magpamibi. Sa panahon ni Kwaresma, kita iniibaman ni Jesus sa sarong bukid, tanganing magpamibi. Inaagyat kita na maglaog sa buhay pagpamibi. Ano po, ano ang nangyayari kung kita nagpapangadji? Nagkakainot, nagkakaigwa kita ng relasyon sa mahal na Diyos. Oh? Although most of the time, arugan mga apostoles, ang iba, imbis na magpangadji, nagtuturog, nagtutungka. Oh? Madali na mahulog sa pirot pag nagpapangadji. Oh? Mayong excitement. Oh? Mayo ning energy. Mayo ning passion for prayer. Pero kung magigikitang seryoso sa pagpapangadji, dakol ang posibleng mangyari sa satuya. Enot, siyempre sa pagpamibi, namimidbiran taan kagurangnan. Nabibisto taan kagurangnan.
Ang kagurangnan palan marahayon. Ang kagurangnan mabuot. Ang kagurangnan maherakon. Ang kagurangnan mamumuton, no? So nahiling ta ang karakter an karahayan ng kagurangnan. Ikadua, kung kita nagpapangadyi, namimidbiran ta an satuyang sadiri. No? Siguro iyan ang dahilan minsan, ang mga tao ang comfortable sa prayer, ta minsan habo ninda na ungkiton o sungkaton an sa indang sadiri. Ta pinaghilingtaan sa tuyang sadiri, sa atubang nin mahal na Dios, maririsaan sa tong mga kasalan, mahihiling, maiilawan ang sa tong mga kasalan, nagsasaradit kita. Oh? Kaya kadakol ng mga tao minsan nawawara ng interes sa pagpamibi. Mapangmadyi sana iyan kung may kaipuhan, pero kung sa ibang obheto, sa ibang kadahilanan, medyo dipisil. Sabi kayan, ang pinakaharayong distansya sa paglalakbay, iyon paglalakbay pasiring sa sadiri. Asin habo kita na maglakbay sa siring dahil sa minsan discomfort na nahiling ta sa tuyang sadiri, na mahiling taan sa tuyang sadiri na makasalan. Alagad, parte na yan kan pagpapamibi. Pero magayon ang nangyari ngunyan sa Ebanghelyo sa Transfigurasyon. Nahiling kan tulong apostoles na si Jesus nagbaguning anyo. Dati nahiling ninda si Jesus, ordinaryong kaiba-iba niya, ordinaryong tao. Pero ngunyan, nahiling ninda ang liwanag na yaon kay Kristo. Asin sarong tingog, nagikan sa langit na ansabi, uyan sa kuyang aking namumuutan, magdangog kamo sa iya, hinanyugon ninyo nindo sinda. Imposible na sa pagliwanag ni Kristo, dahil kita maliwanagan, dahil kita maulakitan kan sa iyang liwanag. Kaya, very important na i-expose niya to ang satuyang sadiri sa presensya ning kagurangnan. Ninhulita, kaipuhan ta an sa iyang liwanag. Liwanag na hali sa tataramon ning Dios, liwanag na hali sa pagkabuhay mismo ni Jesus, liwanag sa iyang presensya. Ngunyan aldaw, ining maako kang primerong komunyon. Ano ang mangyayari sa indang buhay ngunyan? Aakuon ninda si Jesus. Ini-expose ninda ang sa indang sadiri kay Jesus. Binubuksan ninda ang sa indang buhay kay Jesus. So poon ngunyan, si Jesus ang magiging kalakbay ninda sa indang pagkabuhay. Asin ano ang lalaumunta kung ang sarong tao nag-aako kay Jesus, urog na sa banal na Eucharistia, sa komunyon, linalauman na magkakaigwaman ng pagbabago, transfigurasyon, transformation sa buhay ng tao. Iyan ang Eucharistia, iyan ang bagay na ino-offer sa tuya kan Eucharistia, pagbabago. Many times we have heard that we are what we eat. Kung ano ang kinakakanta, iyan nagigi kita. So, sa araw ka ining sitwasyon, kung ining mga aki padagos na mag-ako kay Jesus sa komunyon, bako lang ngunyan. Sana bako lang first communion, kundi dapat may second, may third, may fourth, and so on and so forth. As in, ini siyempre challenge man ini sa mga parents na yaon digdi. Sindaan sa indong mga aki, tunay na magiging kabaing ni Kristo kung sinda sa indong dadarhon man
sa simbahan, araw-aldaw, tutugutan, gigiyahan. Asin kamuman siyempre sa indong halimbawa, asin bilang mga magurang, iyan ang satuyang obligasyon na ang satuyang mga aki magtalubo sa pakisumaro kay Kristo. Tanganing ang transfigurasyon, bako lang sa ining istorya na nangyayari sa Ebanghelyo, kundi ang transfigurasyon tunay na nangyayari sa satuyang pagkabuhay. Kaya namumuta ng mga tugang sa satuyang pagtiripon ngunyan, asin susugman sa mga babasahon na satuyang nahinanyog kung paano si Abram naging Abraham, kung paano nagtalubuan sa iyang pagtubod, kung paanong sinabi ni San Pablo sa mga taga Pilipos na ang satuyang makahirak-hirak na hawak, gigibuhon na mamurawayon, arog kan sa iyang hawak. Ini ang gini na dati kita mga kaiwal kang krus, dahil kapuhan kitang maging kaiwal kang krus. Dapat maging komportable kita sa krus. May mga tao na nagsasabi na siguro, Father, namundag na ako na kakambal ko ang krus. Dahil po kamo magngalas kung may krus sa indong pagkabuhay, iyan kita. Pero ang krus na iyan, kung sa tuyang bitbit na aramtang sa krus yaon si Jesus, makakalaong kita kan kamurawayan. Mayo ning kasakitan, mayo ning kadipisilan na sa tuyang inaagihan na daita malalampasan. Hulitaan Diyos kay Jesus na sa tuyang tinutubod, nagpaasan kang krus, asin aram taan direksyon kan pagpapasa na iyan, ang pagkabuhay liwat, ang kamurawayan, nadara kan sa tuyang pagkugos kan krus sa satuyang pagkabuhay na siyang magliligtas sa sato gabos. Sa tuyang ipamibi sa misang ini, na iwaras sa tuya ang grasya na enot, sabi ta, na magbago kita, asin matransformer kita, siring sa imahe ni Kristo. Amen. Mapundo po kitang kadikit sa paghurup-hurup, asin ang mga aki, susulan, ang sa indang makandila, tanganing sarabay, kay ba ang bilog na komunidad, mapahayag kan pagtubod, mababago kan sa indang pagtubod, nasa indang inako kan sa inda binunyagan, ipapahayag nindang ngunyan ang pagtubod, enot sa Ama, pagtubod sa Aki, pagtubod kay Jesus, pagtubod sa Espiritu Santo, pagtubod sa simbahan na Katolika, pagtubod sa kapatawaраning kasalan, pagtubod sa pagkabuhay liwat. Iyan ang mga sangkap na kabali sa satuyang pagtubod. So, iyan ang satuyang ipapahayag, ipoproklamar, kaibakan mga aking ini, asin bilang sarong komunidad, sararo kita sa pag-awit kan minatubod. Tutubod ako sa Diyos kamang makakamhan. Paglalangkan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo, aking bugtong niya. Kagurangan Pinangidam huli kan Espiritu Santo, dagi Birhen Maria,
kan panahon ni Poncio Pilato, ipinago sa krus na gadan asin ilinubong. Uminilig sa mga gadan, panikatulungan lang, nabuhay liwat alis sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa too, kan Diyos amang makakamang. Hallelujah, mabalik sa paghukom, sa mabuhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal simbahan na Katoliko, sa makinabang ning mga santos, sa pagpatawad ning mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagpuran. Pamibining banwaan, sa bukid nin Tabor, nagsabi ang Ama ki Jesus, ini ang namumutang kong aki, himatean nindo siya, bilang namumutan niyang aki, masarig niya tong idulot sa iya ang satoyang mga pangangaipo, ang satong simbag, kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an pamayukan simbahan, magbanaag kan mamumuto na presensya ni Kristo sa saindang mga paarong, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa laog kan Kwaresma, ikapahiling nyato ang kamurawayan kan Diyos sa satuyang mga marahay na gibo, asin matinaong paglimos, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga yaon sa tunay na nakatibaadan na malagalag sa tamang dalan, huli kan sa indang mga kakundian, makagamiaw sa sainda, mahira sa kamurawayan, susog sa panugakan Diyos, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na naghehelang, asin mga biyadi, makapasan kan sa indang mga krus na may kusog buot, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namumutan niya tong gadan, makahiras sa kamurawayan ni Kristong buhay liwat, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, ako ay mga pamibi na dinudulot mi sa pagtubod. Panuan o kamot mo, asin padanayon mo kaming maimbod sa Ebanghelyo ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw na po para sa pagdulot kan mga atang.
Tindog Gabi. Magpamibig ka mga tugang, tangan sa kawasin sa idong atang, magkanigong akon kan Diyos, amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibig kami, na ining sakripisyo maglinig kan sa muyang mga kasalan, asin sa pagselebrar kan Fiesta Pascual, magpabanal kan hawak kasing kalag kan sa imong mga paratubod, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, ita sa mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigasin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadana sin minsan sayin magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkurang.
tanganing ikabalik sa mga aki mo an kalinigan ni mga isip, nagtalaan kaning mabiyayang panahon, natalingkas an isip sa mga maraot na kamautan, pakinabangan ninda ang mga agisa ng bagay, tanganing magdayupot sa mga nagdadanay. Kaya kay bakang gabos na santos asin angheles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi, asin dagat, manok ang sino pangurawayan, Hosana, Hosana, sa kalitasan, maladanan Kagurangnan, ikananggadan banal, gurabo ning abos na kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, taning para sa mo magin hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binakin asin tinao sa iyang mga disipulos, nan sabi, magako kamo gabos asin magkakan kaini, tayo niyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man papamanggi, pagkuan naman ning kali sa singgiraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa mga disipulos nan sabi, magako kamo gabos asin maginom kaini, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubo. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadanas ng pagkabuhay liwat,
nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalising kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak na kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog ng kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak ang sa matugang na nagturok sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Langan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namibibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na kan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos sa santos, na kahit pa nakapagayagaya sa imo. Magkani kung maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Sesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Tindog po. Hagadon ta sa Ama, ang kakanon na magpapabasog, bako lang kan sa tuyang hawak, kundi kakanon para sa tuyang kalag, sa pag-awit niya to kan pamibi na itinukdo sa to, kan sa tong kagurangnan.
Agaw kami sa gabos na marao, namimibi kami kagurangan. Warasan sa mga aldaw niya muan katuninungan. Tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherag. Magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahala kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan ni kanagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansang katuninungan itinataw ko sa Indo. Are pagilingan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanig o ana siya mapatuninong, asin magkaburunyog sosog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay, asin naghahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda ning katuninungan. Be with you. Uyan, kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, paladang may napod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan.
Hawak ni Kristo.
Mamibi kita, kagurangnan kaming nag-ako kan mga mamuraway na misteryo, naghinguwa sa pagpasalamat sa imo, tamantang uya pa sa daga, kami tinugutan mo dawa ngunyan na makisumaro sa mga bagay ng langit noon. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa nagkapirang mga pagirumdom. Inot po, bago kang pag-congratulate ta, igwa po kita ning second collection. Buot ko pong ipaliwanag ining second collection. Usually, nagsa-second collection lang po kita first Sunday. Pero sa puntong po ini, puon ngunya na Domingo hanggang bago mag-eleksyon, magkakaigwa po kita ning second collection para sa PPCRB. Iyo po. Yan po ang satuyang konkretong suporta para sa mga volunteers ta. May po kitang pondo para sa PPCRB. Yan po ang satuyang share para sa mga volunteer sa PPCRB sa paghinguha na magkaigwa kita ning malinig, matuninong, makahulugan, asing kredibleng eleksyon. Iyo po. And then, ikadua po, gusto ko pong pasalamatan, i-congratulate mo na ining satuyang mga first communicants from San Jose Barangay, San Jose, both Binatagan and Pangaraon. Palakpakan po niya ito, Sinda. Of course, siyempre, ang sindang mga magurang na talagang sinda ang nagtao kang impetus na ang sindang aki, madara sa simbahan, mapagpakomunyon, so pinaghanda ninda para sa aldaw na ini. Actually, sa totoo po, na-postpone ini. Pero siguro, by divine providence, ngunyan na aldaw, ini talaga ang para sa aldaw sa inda. Ninhulita, yaong kita sa nobinaryo ni San Jose. Bago mapiesta sa San Jose, ining mga aki, duman, sa indang barangay, makaako kang komunyon. Kaya, salamat sa mga parents sa indong pagtauning panahon para sa okasyon na ini. Salamat, palakpakan taan mga parents. Of course, ang satuyang mga katikista na naghinguha, nagtukdo, nagkatikesis, sa lawig ng mga aldaw, ini ang sa indang pinagigibo, maski yaong kita sa pandemya, dahil naging kaulangan, tanganing magibukan sindakan sa indang obligasyon bilang mga katikista na matukdoan ang mga aki, mga bagay manunungod sa Diyos, magiyahan sinda, although very limited ang time, alagad pinagkanigo ninda na matukdoan ang mga aki. Di po nagtatapos digdian sa indang pagtukdo, aramta na kadakol ng mga learning losses, maski sa ngaran ning katikesis, alagad sana makaluwas na kita sa sitwasyon, ang pagkatikisis sa mga aki padagos-dagos. Ito pong sobre na pig-alay nindo, suporta po gabos yan sa Paris Catechetical Ministry. Aramta na kaipuhan man ang mga katikistata na magpamasahe pa barangay, so dyan po nagigikan na mga kadikit na tabang ta sa ministry kang katikesis. Ngunyan pong Domingo, pinagtawag sa tuya na ini na po ang huring tawag sa uordinan na sa pagka-diakono. Bot ko po munang apudan si Seminarian Jem Nori Samar Penetrante na magtindog digdi. Ipapamidbid ko po siya. Sa maabot na March 25, uordinan po siya sa pagka-diakono duman sa Legazpi Cathedral. Siya po ang tagadigdi po siya sa Satuya, asin taga San Francisco, aki kan Satuyang Paris Pastoral Council President, asin ni Mr. Guillermo Penetrante, taga Barangay San Francisco, asin siya po nagtapos sa UST Central Seminary,
as in siya po magsiserbi sa Diocese of Legazpi pagkatapos kan sa iyang ordinasyon. Kaya susog po sa satuyang mga tawag kan mga nakaaging aldaw kung ugwa ka mong naaraman nakaulangan sa ordinasyon sa indo pong ipagpapaaram sa parokya. So yun po niyang ikatulong Domingo ning pagtawag. May last minute pa po kamong ipaaram sa kuya kung may mga kaulangan, may mga huring-huding na pwedeng maging kadahilanan na dai madagosan sa iyang ordinasyon. So iyan sa tuyang obligasyon moral na ipaaram sa satuya. Alagad kung mayo man, ipapadara ko na ang resulta kang ban sa obispo kan Legazpi, tanganing tugutan siya na ordinan sa March 25. As in, ipagpamahadita siya na siya maging maray na diakono, tagapaglingkod kan simbahan, and eventually maging padi na maglilingkod sa satuyang kagurangan. So, in advance, palakpakan niya to siya. So, salamat, Jem. And then, ang ibang mga announcement digdi, nabanggit naman kasubago, alagad para sa mga nahuri, hindi sana ang mga nagkape. So, update po kan sa tong proyekto. Natapos na po ang pagpaayos kan pader sa likod kan simbahan. As in, sa masunod, iinuton po niya ang pagpaayos kan tuntunan sa pag-andam niya to sa Easter Sunday. Na hingwahan tang maging magayon, as in makahulugan ang selebrasyon kang Mission Sunday. And then may mission appeal po digdi ang parokya kan St. Vincent Ferrer sa Sibaguan Sangay Camarines Sur. Kita ang suki kan mga nagmi-mission appeal. Pero sabi ko nga ni, maski kita nagkukulang man, yung mga bagay di ako nagre-refuse na kung magranisinda, kung igwa kitang maitatao, I always give them the chance to come. As in, kung kita nangangaipo, may mga parokya na nangangaipo. So, maabot kan sa tuyang buot. But that would be on March 20 for 10 a.m. Mass. So, kung igwa ka mong maitatabang, ipadara na lang po sa opisina kan sa tong parokya. Ini pong St. Vincent Parish siya po duman sa Sibaguan, Sangay, Camarines Sur. Kung may mahiling ka mo duman na day patapos na simbahan, iyo po yan. Ang parish priest po duman si Father Arman Ortinero. And then, pagpakumpisal, nagbalik na po kita, tinawanta na ng chance na magkaigwa ng face-to-face confession, although with all the protocols, from Tuesday to Friday, 4:30 to 5:30 in the afternoon. So may pong dahilan na magsabi kita na day pa ako nakapagkumpisal. So day na kita maghalat kang Holy Week for confession. Madidipisilan kita, makakuaning time. And then may pagkumpil po sa piyesta, magpalista na lang sa opisina. And then may Rayna Elena po na kita sa May. So, bukas na po ang pagpalista sa mga buot. Magbali sa Rayna Elena. Just the same, mobile procession po. Naka-float ang gabos na Rayna Elena. And then lastly, igwa po ng PPC meeting pagkatapos kang misang ini. So, salamat po sa indo gabos. Matindog na po kita. Ang kagurangnan mapasa indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Diyos sa makakamhan, anama, asin anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Palakpakan ta ang kagurangnan. Di po ako makabali sa pagpapicture na saro-saro, kaya common po ang pagpapicture kan mga aki ni huli sa meeting immediately after this Mass. Kaya ang inot pong grupo, itong mga lalaki, tapos grupo kan mga babae sa pagpapicture digdi sa tahaw. Iyo po.
Okay, so mga lalaki po na mga estudyante, may na po kamo sa datubangan for the picture taking. Okay, dali-dali na po kita ta. Aga pa po kita misang alas 10 na sumusunod.